בעזר השם מסכת בבא מציעא דף ע"ט, מיר שטייען דף ע"ח עמוד ב', צוויי שליש אריין אין עמוד התוכה את החמור והבריקה. ס'איז געשטאנען אין די משנה די הלכות פון איינער וואס ער דינגט א חמור ביי א משכיר און שפעטער די חמור מאכט פראבלעמען. ס'איז אביסל דומה צו היינטיגע צייטן, א מענטש האט געדונגען א אויטא, ס'ארבעט נישט, ער גייט נישט ארויף א בארג, ער גייט ביז צו פאמעליך, ער קלינגט גלייך די חברת ההשכרה, ער זאגט גיב מיר א ניי, איך האב געצאלט געלט און ער דינט נישט. איז די משנה האט גערעדט אז ס'איז דא חילוקים, נישט אלעמאל די זעלבע הלכה. עס איז כדאי אפשר צו זען אין די משנה צו האבן דעם בליק, מיר לערנען יעצט די צווייטע חלק פון די משנה, פון פון די קליינטשיגע ז' אויף ע"ח עמוד א', התוכה את החמור והבריקה, או שנעשית אנגריא, דאס מיינט, אויב דער חמור האט געהאט א קליינטשיגע פראבלעם, בדומה צו די פראבלעם וואס הייסט והבריקה, עפעס א מום, אבער ער דינט דאך עפעס, ער קראצט נאך, ער גייט נאך מיט עפעס. אנגריא מיינט אז די מלך האט צוגענומען די חמור פון אים פאר זייערע צרכים, אבער זיי גייען עס צוריקגעבן, אגב לויט איין שיטה, דעמאלטס קען דער משכיר זאגן פאר דער שוכר, מזלנו, דיין מזל האט גורם געווען, אפשר אויך מיין מזל, אבער אויך דיין מזל, קענסט מיר נישט צוריק פאדערן די געלט. אבער אויב מתה, אינגאנצן געשטארבן, נישטא קיין חמור, או נשברה, דעמאלטס חייב להעמיד לו חמור. דעמאלטס דארף ער אים צושטעלן א נייע חמור, ער האט געצאלט פאר א חמור, גיב אים א חמור, ס'נישטא קיין שום חמור. דאס איז די די סיפא פון די משנה. זאגט די הייליגע גמרא, יעצט לאמיר טייטשן ערשט וואס הייסט והבריקה. התוכה את החמור והבריקה, מאי והבריקה? הכא תרגימו נהוריתא. נהוריתא איז טייטש אז ס'איז דא עפעס א שווארצע זאך וואס גייט אריין אינעם אויג וואס עס שטערט פאר די ראיה, איז די חמור קען נישט אזוי זען, ס'איז זייער שווער צו נעמען, און אויף דעם זאגט די משנה אז אויב דאס האט פאסירט צו די חמור, קענסטו נישט בעטן א נייע חמור פון די משכיר, ווייל די משכיר קען זאגן פאר די שוכר, האלט אים צו, אבער ער קען נאך גיין, ער קען נאך שלעפן משאות. רבא אמר אווסקת, רש"י זאגט תולעים התליעו רגליה, צווישן די הויט מיט די פלייש איז עפעס אנגעהויבן גיין תולעים וואס ער מאכט אז די פיס ארבעט נישט ווי ס'דארף צו זיין, גיין גייט ער פאמעליך, איז די זעלבע מושג, גיין גיין קען ער נאך גיין, והיות אז ער האט נאך דעם עצם שימוש פון א חמור, הגם אז ס'איז סאך שוואכער, האט די משכיר א זכות צו זאגן פאר די שוכר הרי שלך לפניך, און ער זאגט אים מזלך גרם, מזלך גרם. לאמיר נאר זאגן איין נקודה אין פשט, ווייסט דאך אין געפיל בעסער צו די גמרא, אז לאמיר זאגן, איינער קען פרעגן אויף די גמרא, לאמיר זאגן די חמור ארבעט נאך פופציג פראצענט, לאמיר זאגן ער ארבעט נאך אכציג פראצענט, אבער באמת, איך האב גענומען א חמור, ער דינט נישט ווי איך דארף צו, פארוואס קענסטו נישט געבן קיין נארמאלע חמור? אזוי קען איינער אמאל פרעגן. איז מען דארף עס פשוט מסביר זיין, מען זאל פארשטיין אז עס איז זייער א פשוטע זאך וואס די גמרא זאגט. לאמיר פרעגן א אנדערע שאלה, אז א מענטש איז געגאנגען אין קלייט און ער האט געקויפט א טאוועלע און איז ארויסגעגאנגען און האט זיך אויסגעגליטשט און די גאנצע זאך האט זיך צובראכן, האט ער א טענה צו דעם מוכר? אוודאי נישט. דו האסט עס געקויפט, נאכדעם וואס דו האסט עס געקויפט איז געשען וואס איז געשען, טו תשובה, איך מיין, וואס האט עס מיט מיר? די נקודה איז אז נאכדעם וואס דו האסט עס געקויפט האט פאסירט עפעס וואס דאס האט מיט די רבונו של עולם מיט דיר. ביי משכיר מיט א שוכר, און מען רעדט דא וועגן סארטן זאכן וואס מען קען עס נישט מסביר זיין פארוואס עס איז געשען, ס'איז נישט די פשט אז עס איז שוין געווען בשעת דער משכיר האט עס אים געגעבן, נישט דאס איז די מעשה, די מעשה איז אז ס'איז נישט נאך, ס'איז נאכנישט געווען, און ס'איז געשען נאכדעם. אה? איין מינוט. איז ביי די זאכן זאגט מען מזלך גרם, אז ס'איז געשען אזא סארט זאך, אויב אזוי קענסטו נישט קומען מיט קיין תביעה פאר דעם פאר דעם משכיר. מה שאין כן, דא קומט די אינטערעסאנטע זאך, מה שאין כן אויב ס'איז געשטארבן, אויב ס'איז בטל געווארן אינגאנצן, דארטן זאגט מען נישט די טענה פון מזלך גרם. אה? יעצט איז אזוי ווי ס'האט זיך צוקלאפט די אייער. ניין, מ'זאגט נישט אזוי. מ'זאגט נישט אזוי. מ'זאגט, אט אזוי, מ'זאגט אז ס'האט א שייכות צו די משכיר, מ'זאגט ס'האט א שייכות צו די משכיר, האסטו נישט צוגעשטעלט א חמור אויף אזוי און אזויפיל צייט. לכאורה קען זיין אז א חלק פון די חילוק איז, ס'איז נישט נאר ווייל דער יענער האט גארנישט, דער פשט איז ווייל די התחייבות וואס דער משכיר האט צו דעם שוכר איז צו צושטעלן פאר די גאנצע זמן, האסט געדונגען אויף א חודש. אהא. יא יא, איז דאס דארף מען מסביר זיין, ס'פעלט אונז נאך אין הסברה, אז די פשט איז אזוי. די משכיר האט צוגעזאגט אז ער גייט אים צושטעלן א חמור פאר דרייסיג טעג. למעשה האט ער אים נישט צוגעשטעלט א חמור פאר דרייסיג טעג, ער האט אים צוגעשטעלט אויף פופצן, ווייל ס'איז געשטארבן איז געשטארבן צו די משכיר, דארף די משכיר פשוט משלים זיין. איז קומט אויס, איך האב דיר געזאגט איך גיי דיר געבן שימושים של חמור במשך שלושים יום, און איך האב דיר געגעבן פופצן. דאס די שטארבן איז א מציאות וואס האט פאסירט צו די משכיר. איך האב דיר געגעבן פופצן, נאכדעם האב איך דיר נישט געגעבן נאך, איך דארף דיר געבן נאך. מה שאין כן מיט די ערשטע צוויי ציורים דא אז ס'איז בלינד געווארן, אז ס'איז דא תולעים, איך האב דיר געגעבן, און ס'הייסט נאך אלץ איך האב דיר געגעבן, איי יעצט דינט ער שוואכער, דאס האט שוין צו טון מיט דיין מזל. מצידי איך האב דיר געגעבן, דאס וואס איז געשען איז עפעס א תולדה וואס האט מיט דיר, אבער איך האב יא מספק געווען שירות. וואס איז אז איך האב דיר משכיר געווען א אולם זאלסט מאכן א חתונה, און פונקט יענע נאכט איז זיך געמאכט א מציאות אז ס'איז געווען עפעס א הפגנה אינדרויסן, ס'איז געווען עפעס א גאנצע, ס'איז געווען רעשים, מ'האט נישט געקענט הנאה האבן פון דעם. טון. ס'דאך וואס איז דעי. אבער אבער אויב ס'האט געפלאצט די לעקטער, האב איך דיר נישט געגעבן קיין אולם. איך האב דיר נישט געגעבן קיין אולם. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, א מעשה ההוא דאמר להו אווסקת במילתא דמלכא. האט מען גערעדט פון די ווארט, א אינטערעסאנטע ווארט, אווסקת, וואס איז דאס? ס'איז תולעים אזעלכע. איז די גמרא זאגט אז, אינטערעסאנטע מעשה, ס'איז געווען א מענטש וואס איז געקומען דערציילן פאר די מלך אז אין די בגדים זענען דא אזעלכע סארט תולעים. ווי זאגט מען די ווארט עש אויף אידיש? עין שין, מילבן. מילבן, אין תהילים ווערט עס דערמאנט. עש. איז מען געקומען דערציילן. אמר להו, אמרו ליה, האבן די מענטשן אויסגעפרעגט דער וואס האט עס דערציילט, במאי בטלי כסף או בטלי דהב, אין די גאלדענע כלים פון דעם מלך, צו די זילבערנע כלים פון דעם מלך. ס'איז באמת נישט געווען זילבער מיט גאלד, ווייל מ'רעדט וועגן בגדים. ס'איז געווען פשתן מיט צמר, נאר היות אז פשתן איז מער ווייס, העלער מער, און צמר האט מער א טונקעלע, אביסל מער א טונקעלע קאליר, ולכן האט מען עס אנגערופן גאלד מיט זילבער, הגם עס איז געווען ווייס, ווייס איז, זילבער איז דאך מער א העלערע קאליר. איז איכא דאמרי אז דער מענטש האט געענטפערט בטלי כסף. ער האט געזאגט אז ס'איז געווען אין די פשתן. איז בטלי כסף אמר וקטלוה. איכא דאמרי בטלי דהב אמר ושבקוה. ווייל די מציאות איז אז מילבן גייען נישט בכלי פשתן. און ווען איינער מאכט אויף א מעשה, נישט אלעמאל ווייסט ער די אלע פרטים צו ס'קען שטימען. ער האט געזאגט א זאך וואס קען נישט פאסירן, זעט אויס ער האט סתם זיך געוואלט טשעפענען, ער האט געוואלט אזוי ווי אזוי ווי מענטשן קלינגען אמאל משטרה מיט א זאך שווא יא, סתם זיך געוואלט אנדרייען, ס'איז גארנישט געווען, האט מען אים געהארגעט, ווייל ער האט געזאגט א זאך וואס האט נישט געקענט שטימען אין די מציאות. אויב האט ער געזאגט די גאלדענע איז פארקערט ושבקוה, אבער מ'זעט פון די מעשה וואס הייסט אווסקת, און וואס דאס הייסט אז ס'קען נאר זיין אין אזעלכע סארט און נישט אין א אנדערע סארט. לכאורה איז דא דא א אינטערעסאנטע זאך, ווייל רש"י האט געזאגט פריער אז ס'מיינט תולעים, עש איז נישט תולעים, עס איז נישט די זעלבע זאך. אפשר פון דא זעט מען אז דער ווארט א' ב' ז' ק' ת' איז נישט קיין נאמען פאר דער בעל חי. דאס איז די אינטערעסאנט, דאס זעט מען פון די צושטעל פון די גמרא. ס'איז דער נאמען פון א חפץ, אמאל א בהמה, אמאל א בגד, וואס ס'ווערט אויפגעגעסן, וואס איז דא אזא סארט תכונה, מען ווייסט אז מען פלעגט זיך זייער זייער שטארק מוטשען מיט ספרים אמאליגע צייטן, מיט די מילבן, דער סארט פראבלעם. ס'וואקסט פון לחות? פון וואס הייבט זיך אן דער פראבלעם? פארוואס היינט מוטשט מען זיך נישט מיט דעם? מען מאכט א ריסוס אויף די ספרים? ביים דרוק מאכן זיי א ריסוס? פשש. איך ווייס ס'איז נישט געקומען פון שמוץ, ס'האט געהאט ספעציעל צו די. אה? די בלאט האלט זיך היינט, היינט האלט עס זיך. אויף אונזערע סארט בלעטער וואס איז אנגעזאפט מיט מצה, פון מצה מיט וויין קען עס פאסירן. אפשר ווייל דיין הגדה האט נישט דורכגעגאנגען קיין ריסוס ווייל ס'איז כשר לפסח. ווייטער. או שנעשה זנגריה אומר לו הרי שלך לפניך, די צווייטע זאך וואס די שוכר האט געהאט א הפסד, אבער למעשה די באלעבאס מעג אים זאגן הרי שלך לפניך, איז אז די מלך האט אים צוגעכאפט די חמור אז זיי ווילן עס יעצט ניצן, די גרויסע מחלוקת רב ושמואל, אמר רב לא שנו אלא באנגריא חוזרת, איז ווען קען די באלעבאס אים זאגן הרי שלך לפניך, ווען די סדר הדברים איז אז די מלך גיבט עס אפ, זיי נעמען עס אבער שפעטער גיבן זיי עס אפ, די סדר פלעגט זיין רש"י זאגט אז זיי פלעגן צוכאפן א חמור און זיי פלעגן גיין מיט דעם ביז זיי האבן געטראפן א צווייטע, איז אויב די באלעבאס פלעגט מיטגיין, אזוי פלעגט אסאך מאל זיין, מיטגיין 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 ביז ער האט צוריק באקומען. איז בנוגע חוזרת האט דער באלעבאס די משכיר א זכות צו זאגן פאר דעם שוכר אז ס'איז הרי שלך לפניך, עס דארף מען אביסעלע זיך, עס וועט נעמען לענגער, עס נישט קענען אנקומען צו דיין פלאץ אזוי שנעל ווי דו האסט געוואלט, אבער סוף כל סוף גייסטו עס צוריק באקומען, ס'איז מער אזוי ווי א, ס'איז א עגמת נפש מער. יא, תוס' זאגט, תוס' מסביר, דא דא א תוס' וואס איז מסביר, דיכול לעשות מלאכתו כשתחזור, אף על פי שנתאחר ממלאכתו האט ער טענות, אויף דעם טענה'ט די משכיר צו די שוכר, שבשל איחור אין חייב להעמיד לו חמור אחר, און ס'איז כמו הבריקה און שעטתה שמתאחרת נמי ממלאכתה, הבריקה פשט אז ס'גייט אביסל פאמעליכער, נו נו, ולא חיישינן אז מ'זאל אים דארפן געבן א נייע, שטייט אין די מפרשים ראשונים אז דא רעדט מען אז די משכיר האט עס געגעבן פאר דעם שוכר בקבלנות. וואס מיינט בקבלנות? אז איך גיב דאס נישט פאר זונטאג מאנטאג דינסטאג און נאכדעם זונטאג מאנטאג האסט עס נישט געהאט, כ'האב עס דיר געגעבן זאלסט עס נעמען פון דא צו די אנדערע שטאט וואס דו דארפסט שלעפן און צוריק ברענגען, איז דו גייסט עס ווייטער האבן פאר דיין תכלית וואס דו האסט עס געוואלט, נאר דו האסט געהאפט און געמיינט אז דו גייסט ענדיגן יענע זאך פריער, בסדר דאס דארף איך נישט צושטעלן, איך לאז דיך נאך אלץ האבן די פולע שימושים פון די חמור. זייער געשמאק. ס'פארענטפערט די תוס' אויך די הבריקה, יעצט פארענטפערט אזוי לערנט תוס', ס'פארענטפערט אלעס, ווייל איך האב דיר געדארפט געבן שימושים, ס'איז דאך א אנדערע ווארט ווי אונז האבן דא געזאגט פריער, איך האב דיר געגעבן די פולע שימושים, איך האב דיר געגעבן הונדערט פראצענט שימושים, ס'וועט נעמען אביסעלע לענגער, תוס' אליינס שטעלט דאס צו אז אויך די הבריקה ארבעט אזוי. ושמואל, דאס איז רב, ושמואל אמר, ניין. ער האט נישט אויסגעפירט, אבל אנגאריא שאינה חוזרת חייב להעמיד לו חמור. אבער לאמיר זאגן יענער נעמט עס צו, ס'איז אזוי ווי מתה, איך האב נישט באקומען מיינע שימושים, ער געט עס מיר נישט צוריק. דאס איז שיטת רב, ושמואל אמר בין אנגאריא חוזרת, בין אנגאריא שאינה חוזרת, אם בדרך אם בדרך הליכתה ניטלה, אומר לו הרי שלך לפניך, ואם לאו בדרך הליכתה ניטלה, חייב להעמיד לו חמור. וואס מיינט די דרך הליכתה? רש"י איז זייער שיין מסביר. רש"י זאגט אז דער מענטש איז געגאנגען, לאמיר זאגן פון דא, פון ירושלים איז ער געפארן אין בני ברק, ס'איז די כיוון איז, ער פארט ארויף מער צפונדיג, ער גייט דעם מהלך, איז געקומען די פקידי המלך און זיי האבן צוגענומען די חמור. איז מ'האט פריער געזאגט, מיר קענען זען רש"י דיבור המתחיל אומר לו הרי שלך לפניך, אז די דרך אנגריא פלעגט זיין, זיי פלעגן נעמען די חמור של זה, ומהלך בעליה אחריה, זיי כאילו זאגן דיר דו קום נאך אונז, וכל חמור שפוקע בו ראשון, נעמט די יענער די צווייטע, און ער גיבט אים צוריק את שלו, והשני חוזר אחר חמורו עד שפוקע בו באחר, הלכך אומר לו, הואיל ואף מזלך גרם, איז שכור חמור אחר, ולך אחריו עד שיפגע בחמור האחר. דאס איז ביי בדרך הליכתה, אבער אויב ס'איז שלא בדרך הליכתה, איז ער קען אים נישט נאכגיין, איז ס'נעמט אים אינגאנצן אוועק פון פון זיין וועג. יא. איז על כל פנים, שמואל איז מחלק נישט צו ער גייט עס צוריקגעבן אדער נישט, נאר ער איז מחלק צו ס'איז בדרך הליכתה אדער נישט. מיתיבי, פרעגט די גמרא, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא השוכר את החמור והבריקה, או שנשתטתה, דער חמור לפי ערך וויפיל די שכל ער האט, און וואס איז געשען איז, אז ער איז צורודערט געווארן און ער טוט נישט זיינע נארמאלע זאכן, ער פירט זיך נישט נארמאל. אומר לו הרי שלך לפניך, אויב דאס האט פאסירט, קען נישט די שוכר בעטן א נייע, מתה או שנעשית אנגריא, חייב להעמיד לו חמור. די ברייתא איז געגאנגען די מבנה ווי אונזער משנה אז ס'דא אמאל וואס ער זאגט הרי שלך און ס'דא אמאל וואס זיי דארפן צושטעלן א נייע. די דוגמא פון הבריקה און די דוגמא פון מתה איז פונקט ווי אונזער משנה, הבריקה קען ער זאגן הרי שלך, ביי מתה קען ער נישט זאגן, אבער די אנגריא האט די ברייתא אריינגעשטעלט אין די צווייטע קאטעגאריע נישט ביי די ערשטע. פרעגט די גמרא בשלמא לרב איז זייער גוט, לא קשיא, כאן באנגריא חוזרת באנגריא שאינה חוזרת. זייער פשוט, אלא לשמואל קשיא. שמואל איז שווער אז לכאורה ווען איז דא וואס די אנגריא האט עס צוגענומען איז דאס א פולע הפסד און יענער קען צוריק בעטן א נייע, וכי תימא זאגט גלייך די גמרא אוודאי וועסטו זאגן, אפשר לשמואל נמי לא קשיא, כאן שבדרך הליכתה ניטלה כאן שלא בדרך הליכתה ניטלה, שמואל האט אויך געמאכט א שפאלט, א אנדערע שפאלט, ער זאגט די שפאלט, נע דאס קען נישט זיין ווייל מדקתני סיפא פון די ברייתא שטייט ר' שמעון בן אלעזר אומר אם בדרך הליכתה ניטלה אומר לו הרי שלך לפניך ואם לאו חייב להעמיד לו חמור, ר' שמעון בן אלעזר מאכט די שפאלט מכלל תנא קמא לא שאני ליה, און דאס הייסט אז ס'נישט דא קיין חילוק, די שפאלט נישט, א אנדערע שפאלט קענסטו זאגן, אבער די שפאלט האלט נישט ווי תנא קמא, איז א קשיא אויף שמואל, ענטפערט די גמרא אמר לך שמואל, שמואל וועט זאגן וואס האסטו מיר געפרעגט, האסט מיר געפרעגט תנא קמא האלט נישט פון מיין שפאלט, בסדר, לאו מי איכא ר' שמעון בן אלעזר דקאי כוותי, אנא דאמרי כר' שמעון בן אלעזר. יא. א איד איז צוגעקומען צו מיר שבת, האט מיר געזאגט אז. ער האט באמערקט אז אין די נעמען וואס איז דא אין די תנאים איז די נאמען שמעון איז דארטן דא אסאך מער ווי אלע אנדערע נעמען. דאס הייסט רבי אליעזר איז דא רבי אליעזר בן הורקנוס מיט רבי אליעזר בן ס'איז דא רבי אלעזר איז דא רבי אלעזר איז דא צוויי רבי אלעזר בן פדת רבי אלעזר בן ערך ער זאגט רבי שמעון בן מנסיא רבי שמעון בן אלעזר רבי שמעון בן לקיש איז אין די אמורא רבי שמעון אה? רבי שמעון בר יוחאי נאך ס'איז דא נאך שמעון העמסוני ער האט אויסגערעכנט צען אפשר ס'איז דא זייער זייער אסאך וואס איז דא? רבי שמעון בן זומא איז גערעכט, כמעט נישט דערמאנט אז ער האט געהייסן אזוי, אזוי האט ער געהייסן. יא, ריש לקיש איז א אמורא אויך רבי שמעון בן לקיש. ער זאגט אז דאס איז. וואס האבן די געזונגען בן? על כל פנים. בן עזאי און בן זומא האבן ביידע געהייסן שמעון. יא, געוואלדיג. אינטערעסאנט, זעט אויס אפשר איז דאס געווען, ווייל מ'האט געבענטשט, אלע זאלן האבן, ס'איז אפשר געווען טאקע אזוי. שמעון בר יוחאי איז געווען גאנץ אנהייב פון די. ניין, ער איז נישט געווען אנהייב פון די תנאים. ער איז נישט געווען אנהייב פון די תנאים, ער איז געווען גאנץ סוף פון די תנאים. שמעון הצדיק, יא יא. די קשר פון שמעון הצדיק מיט רבי שמעון בר יוחאי. ווייטער, זאגט די גמרא איבעית אימא אדער קען מען זאגן כולה רבי שמעון בן אלעזר היא וכיסוה ומחצה והכי קתני. עס הייסט איין גאנג האסטו געלערנט אז שמואל גייט רבי שמעון בן אלעזר, תנא קמא האלט נישט פון דעם. אדער קען מען זאגן, גראדע איז אינטערסאנט, אויב מ'וועט לערנען אז שמואל גייט רבי שמעון בן אלעזר, האט מען דאך געהאט א קשיא תנא קמא אויף רב, רב האט געזאגט בסדר, איך וועל זאגן אז איך אז דער תנא קמא שפאלט צווישן חוזרת מיט נישט, קומט אויס אז רב און שמואל איז א פשוטע מחלוקת תנאים. רב און שמואל זיך געדונגען, און תנא קמא שמעון בן אלעזר דינגט זיך פונקט אין דער מחלוקת. אזוי וועט רב זאגן. איבעית אימא, אדער קען מען זאגן כולה רבי שמעון בן אלעזר, וכיסוה ומחצה והכי קתני, תנא קמא, רב וועט זאגן אז דאס שפאלט אז ס'איז א מחלוקת תנאים, דאס דארף מען נאר זאגן לויט איבעית אימא אויך. רב זאגט די חילוק איז צווישן חוזרת און אינה חוזרת. איי שמואל האלט נישט פון יענעם חילוק, שמואל וועט זאגן ס'איז נאר ס'איז נאר דרבי שמעון בן אלעזר וכיסוה ומחצה והכי קתני, סוחט את חמורו והבריקו נשתטית אומר לו הרי שלך לפניך, מתה או שנעשית זנגריה חייב להעמיד לחמורה, במה דברים אמורים שלא בדרך הליכתה. ניטלה, אבל ניטלה בדרך הליכתה, אומר לו, הרי שלך לפניך, דברי ר' שמעון בן אלעזר, שהיה ר' שמעון בן אלעזר אומר, מיר גייען אריבער ע"ט עמוד א', אם בדרך הילוכה ניטלה, אומר לו הרי שלך לפניך, ואם לא חייב להעמיד לחמורה. יא, לייכטע גמרא. איז מיר האבן בעצם געהאט יעצט אז ס'איז דא צוויי שיטות אין אנגריא, צו די שפאלט איז חוזרת, צו די פשאלט, צו די שפאלט איז דרך הליכתה, ס'איז א מחלוקת רב ושמואל, און אפשר אויך א מחלוקת תנאים. זאגט די גמרא, ומי מצית מוקמת לה כר' שמעון בן אלעזר, דו ווייסט אז די גאנצע ברייתא דארט איז נאר ר' שמעון בן אלעזר? ס'איז א קשיא אויף די צווייטע איבעית אימא וואס האט געזאגט כיסוה ומחצה והכי קתני אלץ איז ר' שמעון בן אלעזר. דאס קען נישט זיין, והא קתני רישא הסוחט את חמורו והבריקו או שנתעצתו אומר לו הרי שלך לפניך, ואילו ר' שמעון בן אלעזר אמר, וואס וועט זיין די הלכה, ס'איז דא א צווייטע ר' שמעון בן אלעזר וואס זאגט אזוי. הסוחט את חמורו לרכוב עליה, והבריקה או שנתעצתה חייב להעמיד לחמורה. איז פריער די ברייתא זאגט אז אויף די צוויי ציורים זאגט מען הרי שלך לפניך. שמעון בן אלעזר זאגט אויף די צוויי ציורים גייט עס אריין חייב להעמיד לחמורה. האסטו דא א סתירה, זעט אויס אז ס'דא נאך א מחלוקת וואס מיר האבן נישט בכלל עומד געווען אויף דעם, צו ביי ביי די צוויי זאכן זאגט מען הרי שלך, ס'איז אנדערש ווי די משנה. אבער רבי שמעון בן אלעזר על כל פנים האלט נישט אזוי, איז שווער צו זאגן אז תנא קמא פון יענע משנה איז רבי שמעון בן אלעזר, די ערשטע איבעית אימא איז אסאך בעסער. איז דאס די גמרא'ס קשיא? ענטפערט די גמרא ס'איז בכלל נישט קיין קשיא. אמר רבה בר רב הונא לרכוב עליה שאני. דארטן איז אונזער משנה אויך מודה להעמיד לחמור, מורא'דיג פשוט. א מענטש וואס האט געדונגען א חמור און דער חמור איז בלינד געווארן, אדער תולעים וואס ער קען נישט גיין נארמאל, אין די משנה שטייט ער קען אים זאגן הרי שלך לפניך. אין די ברייתא שטייט ער קען אים זאגן הרי שלך לפניך. ס'איז דא ר' שמעון בן אלעזר וואס זאגט אז אנדערש, ער, ס'שטימט מיט אלעם, און יענער ר' שמעון בן אלעזר איז עפעס אנדערש. און די משנה איז מסכים, ס'איז נישטא קיין שום ויכוח. יענער ר' שמעון בן אלעזר זאגט קלאר, הסוחט את החמור לרכוב עליה, נישט צו שלעפן א משא, נאר דו האסט געוואלט רייטן אויף דעם. יעדער איינער איז מסכים אז אויב דו האסט געוואלט רייטן אויף דעם, דארפסטו האבן א חמור וואס די אויגן ארבעט און די פיס ארבעט. קוקט אריין אין רש"י די ערשטע ע"ט עמוד א', שמא תיפול תחתיו בגשר, או שתשליכנו באחת הפחתים, איר ווילט פארשליידערט ווערן? ס'איז א סכנה פאר די מענטש, מ'קען נישט ארום גיין מיט א אוטו וואס ארבעט נישט, היינטיגע צייטן אפילו א לעמפל ארבעט נישט, זיי נעמען דיר אראפ פון כביש, פארוואס? ווייל די מענטש איז אינעווייניג. בדיוק, אלץ איז גוט, די הגה ארבעט נישט אזוי שטארק, אפילו אסאך א קלענערע זאך, ס'איז דא א מענטש אינעווייניג, דער מענטש קען געהארגעט ווערן, אויך ביי א חמור איז געווען אזוי, אז ווען דו זיצט אויף די חמור, ער קען דאך פאלן פון דעם גשר, ער כאפט א לינקס דא אינמיטן, איז זייער קלאר אז ס'שטימט ביידע תשובות אין די גמרא, ס'איז מסקנת הגמרא, רב ושמואל האבן זיך געדונגען וואס די שפאלט, שפעטער איז דא א מחלוקת תנאים, און מיר האבן א לרכוב עליה שאני, אלע זענען מודה צו דעם. יא, ס'איז דא, אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט, וכלי זכוכית כלרכוב עליה דמי, אז ער האט געוואלט שלעפן משאות פון כלי זכוכית אויף דעם חמור, איז א איידעלע זאך, וואס אז ס'פאלט אראפ איז געענדיגט מיט די משא. ס'דארף נישט זיין ביז מ'קומט צו די דרגה פון געהארגעט, ס'דארף זיין אז אויב ס'פאלט אראפ איז געענדיגט, איז אפילו ס'איז א הפסד ממון איז אויך די זעלבע זאך, ווייל ס'איז א פשוטע זאך, ס'איז א אומדנא דמוכח אז די הסכם איז אז זאלסט מיר געבן א חמור וואס קען צושטעלן די שירותים, און ווי תוס' האט פריער געזאגט אז אזוי געשמאק, די גאנצע סיבה וואס די משכיר קען זאגן פאר די שוכר הרי שלך לפניך איז וויבאלד אז ס'וועט אנקומען, ס'וועט געשען, ס'וועט נעמען אביסעלע לענגער. מ'שטארבט נישט, ס'וועט נעמען אביסעלע לענגער. אבער אויב ער האט כלי זכוכית אויף דעם, ער פאלט אראפ, ס'צוברעכט זיך די גאנצע, ס'איז נישט קיין מהלך. מ'ציילט א ווערטל זאגט מען, איינער האט געוואלט שיקן א מתנה, אבער האט נישט געוואלט שיקן א מתנה. איז זיין חשבון איז געווען, ער האט געזאגט פאר יענעם אז ווען דו גייסט ארויף די טרעפ צו צו יענעם איז מאך זיכער אויב דו פאלסט אראפ. ער האט אריינגעלייגט א צובראכענע כלי זכוכית וואס ער האט באקומען בחינם. און ער האט געזאגט פאר יענעם ווען דו גייסט ארויף מאך זיך כאילו דו פאלסט אראפ, עס וועט הייסן אז איך האב דיר געגעבן א כלי זכוכית, איך האב גארנישט געדארפט צאלן. איז ער האט געהאט געזאגט פאר יענעם ער זאל שוין איינפאקן מיט אלעס און נעם עס ארויף, מאך א גאנצע מצב, און שפעטער יענער וועט זיין צופרידן. שוין. דער שליח האט דאס געטאן די די אקט, און זיך אויסגעגליטשט אויף די טרעפ, און האט זיך אנטשולדיגט אנטשולדיגט אנטשולדיגט, האט עס אים געגעבן, איז אוועק געגאנגען, דער מענטש עפענט עס אויף, זעט ער ווי יעדע שטיקל פון די זכוכית איז געווען ארומגענומען עקסטער מיט די עטיפה, יא מען נעמט ארום, דער נאר דער שליח האט ארומגענומען יעדן שטיקל עקסטער, אז מען זאל באמערקן וואס איז געווען דא. דאס איז מילתא דבדיחותא, אבער לענינינו, דא זעט מען א מורא'דיגע זאך. ס'איז דא א מושג פון זיך פארלאזן אויף א חמור, אבער נישט לרכוב עליה. ס'איז זייער פשוט. ס'איז אזוי, דו קענסט נוצן איינער וואס האט ווייניגער שכל, אמאל אויף א פאסט טרעגער, אויף שלעפן ברעטער, בסדר גמור. אז דו ווילסט אז דו זאלסט זיך פארלאזן דיין, דו ווילסט דאך, דו זאלסט זיך פארלאזן אויף אים, דו נעמסט דיין רוחניות, נע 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 נע, לרכוב עליה שאני. עד כאן. ווייטער, אמר רבה בר רב הונא אמר רב, השוכר את החמור לרכוב עליה, ומתה לו בחצי הדרך, איז אים אפגעשטארבן אינמיטן וועג, ער איז געבליבן אויפן צומת, אינמיטן כביש, מיט א טויטע חמור. ער קען נישט מאכן היינט ביי א אוטו, איינער קען דיר געבן עפעס א שטיקל, ידידים קענען אונטערקומען, חברים מען קען אונטערקומען, אבער דא איז אים אפגעשטארבן, ומתה לו בחצי הדרך, איז וואס איז די אחריות פון די משכיר צו ראטעווען דעם מצב? די תירוץ איז, נותן לו שכרו של חצי הדרך, די שוכר דארף צאלן פאר די משכיר פאר די פופציג פראצענט, איך ווייס וויפיל ס'איז געווען, האסט דאך גענוצט די חמור אויף אביסל, ואין לו עליו אלא תרעומות, און די איינציגסטע זאך וואס די שוכר קען האבן צו די משכיר איז, אז ער קען האבן א טענה אז איך האב עגמת נפש, ער קען אים נישט תובע זיין בממון גארנישט, ער צאלט אים אויף פופציג פראצענט וזהו. אה? נא, איז דאס האבן מיר שוין געזען ביי מתה, די הקדמה צו די גמרא דארף זיין אז דאס איז די משנה, די משנה קלאר, אז א משכיר איז זיך מתחייב דיר צוצושטעלן די גאנצע. איז די אבער איך דארף אים נישט צאלן פאר די גאנצע, ווייל פאר יעדע טאג שימוש אדער פאר יעדע פראצענט פון דעם שימוש איז די געלט. אז איך האב נאר באקומען פופציג פראצענט שימוש, דארף איך צאלן פופציג פראצענט שימוש, ער צאלט אים פופציג פראצענט שימוש, זייער גוט. אה, דו פרעגסט וואס די תרעומות איז? נאך א מינוט. די גמרא גייט פרעגן וואס די תרעומות איז. אה? שהשכיר לו חמור כחושה. ער איז אויפגערעגט אויף אים, פארוואס האסטו מיר געגעבן אזא אזא חמור כחושה? יא, אבער די גמרא פרעגט וואס די תרעומות איז, אבער נאך א מינוט. די תוס' פרעגט אז די די לכאורה די קשיא פארקערט. די קשיא איז תימה. אה, די תוס' איז באמת אויף איין שורה ווייטער אין די גמרא. לאמיר ערשט לערנען ווייטער די גמרא. איז די כאילו אז די משכיר איז דער וואס איז גערעכט, און שוין. ער דארף אבער נישט צושטעלן א צווייטע חמור. פרעגט די גמרא היכי דמי, אי דשכיח לאגורי, אויב דא אונטערוועגנס איז דא וואו צו דינגען נאך חמורים, אזוי ווי היינט איז דא תחנות דלק יעדע ווייס וויפיל, פארוואס? ווייל אונטערוועגנס דארף מען א מענטש קענען אנפילן, איז די זעלבע זאך ס'איז דא דא, גיי צו און דינג א חמור, ס'דא א פרייז נארמאל וויפיל מען נעמט, וויפיל מען נעמט, איז אויב אזוי פרעגט די גמרא תרעומות מאי עבידתיה, די גמרא פרעגט וואס האסטו תרעומות? גיי נעם א חמור פון וואו דו ביסט יעצט און גיי ווייטער, האסט געצאלט נאר האלב, וועסט צאלן די אנדערע האלב, דאס איז די קשיא תרעומות מאי עבידתיה, וואס איז די פראבלעם? ס'הייסט די גמרא פארשטייט אז ער דארף אנקומען אסאך אסאך ווייטער, ער האט דאך געדארפט אנקומען ווייטער, מען רעדט אויך דא אזוי ווי מען זעט פון די אלע סוגיות אז ער האט אויף די חמור אנגעלאדענט סחורה און ער דארף נעמען די סחורה צו א צווייטע פלאץ, און יעצט איז ער אנגעקומען נאר צו פופציג פראצענט, בסדר, אבער עדיין דו קענסט דינגען א נייע חמור דא און זיי ממשיך. מען זעט פון די גמרא אביסל אז מען קען נישט בעטן תרעומות געלט אויף דעם וואס כ'האב עגמת נפש ווייל כ'האב געמיינט איך וועל נישט דארפן. דאס הייסט נישט קיין תרעומות. תרעומות מיינט אז כ'האב דיר עפעס מער, ס'איז אפילו נישט תרעומות. ארבעט אויף דיין בטחון, זאלסטו וויסן ביסט אין די אייבערשטער'ס הענט, אבער ס'איז גארנישט בעצם געשען. זייער אסאך מאל א מענטש האט עגמת נפש, ס'איז בעצם גארנישט געשען. נישט אין געלט, אפילו נישט, אפילו אין צייט אסאך מאל א מענטש, ס'איז עפעס גארנישט געשען. אסאך מאל האט א מענטש נישט באמת מפסיד געווען ווער ווייסט וואס. גראדע אויף עמוד ב' אבער וועלן מיר זען א מושג פון תרעומות וואס איז יא געבויט קלאר, דאס ערשטע מאל שטייט אין א גמרא אזא סארט זאך, ווייל ס'איז אנדערש ווי איך האב געמיינט. נישט מער ווי דעם, צווישן אונז גערעדט, רוב מאל וואס א מענטש ערגערט זיך נאר תרעומות איז עס בעיקר יענע זאך, נישט לפי מיין תוכנית, ס'איז א שטיקל גאווה וואס א מענטש האט, נישט געווען אזוי, אבער אין אויף עמוד ב' שטייט אז ס'איז דא תרעומות אויף די שינוי תוכנית נאר מצד די אין די נפש פון די מענטשן, על כל פנים דא טענה'ט די גמרא אז ס'איז נישט דא קיין סיבה אפילו צו האבן אזא סארט עגמת נפש, גיי נעם א צווייטע אנשטאט צו זיצן און וויינען דא, שוין, אי דלא שכיח לאגורי, אויב מ'קען נישט דא דינגען, איז אויב אזוי אגריה בעי למיתב ליה, וואס הייסט, איך דארף אים צאלן ווייל ער האט געהאט א גרויסע, דאס איז די סוחר. אה, אט אזוי, ס'גייט מלשון תימה. אגריה בעי למיתב ליה, איך דארף אים געבן פאר די ערשטע האלבע, ער האט מיר סתם אנגעזעצט, ער האט מיר געשלעפט מיט די סחורה, איך בין געבליבן אין עפעס א אינזל ערגעץ דארטן, איך דארף אים צאלן פאר די ערשטע האלבע? זאגט די גמרא, לעולם דלא שכיח לאגורי, מען רעדט אז מען קען נישט דא דינגען, ומשום דאמר ליה, און די משכיר קען זאגן פאר די שוכר, אז דו דארפסט מיר צאלן פאר די ערשטע האלבע, אפילו דו ביסט יעצט תקוע דא, ס'איז נישט משנה, פארוואס? ווייל ער קען, די משכיר זאגט פאר די שוכר, אי לא בעית למיתי עד הכא לאו אגרא בעית למיתב, ווען דו וואלסט, צו אנקומען דא דארף מען אויך צאלן, ס'הייסט אזוי, ס'איז דא טיסות צו דעם אינזל, ס'איז דא, ס'קאסט אסאך געלט אנצוקומען צו דא, איז אויב אזוי, צאל מיר, ווייל סוף כל סוף ביסטו געגאנגען פון איין פלאץ ביז די פלאץ. אויף דעם איז די תוס' וואס תוס' פרעגט אויבן תימה, דהשתא מיהא דלאו עד הכא בעי למיתי למה לא, למה יתן לו שכר. דאס הייסט, איך האב דאך נישט געוואלט אנקומען דא, וואס זאגסטו מיר אז ס'קאסט געלט אנצוקומען דא, ווער, איך דארף נישט זיין דא, איך האב נישט וואס צו זוכן דא. ויש לומר, ענטפערט תוס' אין פשט, ער מאכט אביסל א שינוי אין פשט, דהא דקאמר לעולם דלא שכיח לאגורי, מ'דארף זען אביסל אנדערש די גמרא, נישט די פשט איז אז מ'קען בכלל נישט גיין ווייטער פון דא געבליבן, היינו לפי אותם דמים שהשכיר מזה, אבל בתרי פורטי ימצא לשכור, דארף מען גורס זיין. ס'דא דא, נאר ער האט עגמת נפש ווייל ס'קאסט אים מער, איך פארשטיי אים, ס'קאסט אים מער צו דינגען דא, זאגט די משכיר צו אים, דו ביסט דאך נהנה במה שמעט כאן, ווייל סוף כל סוף האסט זיך מתקדם געווען לקראת דיין פלאץ, עס קומט אויס דו האסט געהאט א גרויסע רווח פון דעם, די גמ' נותן לו חצי שכרו, איי, צאל מיר וואס ס'גייט מיר קאסטן מער, דאס בעצם איז דאך די צורכת עגמת נפש, אויף די. אויף דעם איז נאר תרעומות, און מען דארף אים נישט געבן, פארוואס? ווייל די משכיר רעכנט זיך ווי א אנוס. דו דארפסט אנקומען הונדרעט קילאמעטער, איך האב דיר געגעבן די חלק, יעצט צאל מיר פאר די חלק. אויב ס'איז אינמיטן א וואלד, תוס' האלט, על כל פנים מיט די תשובה, איז דארף איך נישט צאלן אויף די ערשטע האלב אויך נישט. עס איז א שטיקל גרמא יענער ווייל יעצט דארף מען אפילו צוריק פארן, איך בין איך בין אינגאנצן דא, איך ווייס נישט וואס צו טון. אבער אויב פשט איז, איך האב זיך מתקדם געווען, נאר דער שינוי אז יעצט האט זיך עס צובראכן און פון גיין צו דא און ווייטער עס קאסט אסאך מער געלט, דאס איז א גרויסער פראבלעם, אבער קענסט עס נישט ארויפווארפן אויף די משכיר ווייל עס איז א אונס. ס'איז מורא'דיג געשמאק, ס'קומט אויס, לאמיר נאכאמאל מדגיש זיין ווייל דאס איז די נשמה פון די סוגיא, קומט אויס די פינטל פון די אלע סוגיות וואס מיר לערנען פון אנהויב שיעור ביז יעצט איז, נישט ווער איז שולדיג, בעיקר די נושא. צו די משכיר האט צוגעשטעלט שירות פאר די שוכר לפי די געלט וואס ער האט אים געגעבן. האט מען געלערנט, ביי אסאך זאכן קען איך זאגן הרישך לפניך, האט ער עס צוגעשטעלט, ס'גייט נאר נעמען מער צייט. ביי מתה האסט עס נישט צוגעשטעלט, פארדעם זאגן מיר יעצט אז אויב ס'איז געשטארבן האלבע וועג, בסדר, איז אויף די צווייטע האלבע דארף מען נישט צאלן, אבער די ערשטע האלב צאל, איך האב דיר עס צוגעשטעלט. איי ס'איז א אונס, צוליב דעם דארף נישט דער משכיר סופג זיין די הפסדים אז יענער גייט דארפן צאלן מער פאר די צווייטע האלבע, אבער פאר די ערשטע האלבע האט די משכיר צוגעשטעלט, פאר די ערשטע האלבע באקומט די משכיר, צווייטע האלבע אוודאי נישט. תוס' זאגט נאך א תשובה, אי נמי כגון שיוכל למכור סחורתו במקום שמתה חמור וירוויח בה, ויש סוחרין הרבה שאין מביאין סחורתן אלא עד כאן, לכך יתן חצי שכרו. האסט געוואלט פארקויפן דיין סחורה אין א צווייטע פלאץ, האט דער אייבערשטער אויסגעשטעלט אז דאס אז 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 דו זאלסט קומען צו די פלאץ, האסט נישט געוואלט פארקויפן דא, לערן אביסל חובת הלבבות, וועסט זען דארפסט פארקויפן דא. האט מיר א איד דערציילט, ער האט געזאגט אז ס'איז נתפרסם געווארן, אבער ער האט עס מיר דערציילט, ער זאגט אז ס'איז מיט א נאמען. כ'ווייס נישט אויב ס'איז געווען די יאר, כ'מיין אז ס'איז געווען אפשר א יאר צוויי צוריק, וואס א איד האט זיך אונטערגענומען, א איד פון אמעריקע, האט זיך אונטערגענומען אז ער גייט האבן א קינד גייט ער געבן שמעון, ער גייט קומען דאנקען ר' שמעון בר יוחאי, ער גייט קומען אין מירון דאנקען ר' שמעון בר יוחאי, ער האט נישט געקענט קומען לג בעומר אליין, האט ער געשפירט איך דארף זיך מקיים זיין מיין הבטחה, איז ער געקומען דריי טעג פריער, תוך די דריי טעג, ער האט געמוזט זיין אויף צוריק, ארויסגייענדיג פון די מערה, טרעפט אים אן א ספרדישע בחור, און ער זאגט אים איך קום דיר 200 שקל, זאגט ער אים איר האט א טעות איך קען דיר נישט, ניין ניין איך קום דיר, זאגט ער איך קען דיר נישט איך האב דיר קיינמאל נישט געטראפן אין מיין לעבן איך וואוין נישט דא, קיצור הין און צוריק דער בחור זאגט אים פאר א תקופה צוריק אפשר צוויי יאר צו וואס בין איך געווען ביים כותל און כ'האב דיר געבעטן געלט אז איך וויל פארן צו רבי מיילעך עפעס אזא מין גאנצע מעשה. און האסט מיר געגעבן 200 שקל, איך בין קיינמאל נישט געפארן, און כ'האב זיך מורא'דיג מורא'דיג גע'ערגערט אז ס'איז נישט ריכטיג, כ'האב גענומען יענעמ'ס געלט, כ'האב געוואלט צוריק געבן, אבער ווי גיי איך טרעפן יענעם מענטש? כ'האב מחליט געווען אז איך וויל דאווענען דער אייבערשטער זאל מיר ברענגען יענעם מענטש. ס'איז מסתמא דא פרטים וואס אפשר משהו אנדערש, אבער ס'איז א אמת'ע מעשה, יענער האט מיר דערציילט אזוי, אז דער בחור האט געוואלט קומען צו ר' שמעון אז ער זאל אים שיקן דער מענטש זאל אונטערקומען, אבער נישט געקענט קומען לג בעומר האט ער מחליט געווען אז ער גייט קומען דריי טעג פריער. ער איז ארויסגעגאנגען פון די מערה און געטראפן דעם מענטש. יענער איד האט זיך דערמאנט, ס'איז א איד פון סקווער, דער אינגערמאן וואס איז פאסירט מיט אים. דער אייבערשטער הערט זיך צו די תפילות. אה? נע, איך זאג תוס' זאגט, דו האסט געוואלט גיין פארקויפן אין די פלאץ, און למעשה האסטו פארקויפט, מען קען פארקויפן דא, דיין תכלית איז געווען צו פארקויפן ערגעץ אנדערש, וואס ווייסטו? וואס ווייסטו וואו דו דארפסט פארקויפן? אה? ער האט תרעומות. ער האט תרעומות, אבער האט נישט מער ווי תרעומות. ער האט געוואלט. ער האלט יא, ער האלט אפשר ער וואלט געקענט אפשר גיין, ער וואלט מער מצליח געווען דארטן. יא. ס'איז גוט אז מ'לערנט פאמעליך, אזוי קען מען טרעפן חובת הלבבות אין תוס', אז מ'יאגט זיך קען מען נישט טרעפן. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. וואו, היכי דמי שטייען מיר, זאגט די גמרא, היכי דמי, אי דאמר ליה חמור סתם, ס'דא נאך א פרט זאגט די גמרא וואס מ'דארף נעמען אין חשבון, אויב ער האט אים געזאגט, די משכיר זאגט פאר דעם שוכר, אויב מען לערנט די גמרא ריכטיג כאפט מען יעצט די גמרא מורא'דיג קלאר, די גאנצע נושא דא איז צו די משכיר האט עומד געווען אין זיין התחייבות, כ'האב דיר געגעבן שירות, זאגט די גמרא, ס'דא נאך א ריזיגע חלק וואס מיר דארפן זיך דא מטפל זיין אין דעם, לאמיר זאגן די משכיר זאגט פאר די שוכר, איך גיי דיר געבן א חמור. איז אויב דו האסט אים נישט געגעבן דארפסטו אים צושטעלן נאך א חמור, הא חייב להעמיד לו חמור אחר, ווייל חמור סתם מיינט דו שטארבן גיב איך דיר א אנדערע, דאס איז בעצם די רעיון פון השכרת רכב, די רעיון איז איך שטעל דיר צו א רכב, דו ארבעט נישט אוודאי גיב איך דיר א אנדערע, ווייל דאס איז די התחייבות, זאגט די גמרא אז אויב אזוי קען נישט די משכיר זאגן אקעי, ס'איז אפגעשטארבן אינמיטן, האסט געוואלט דרייסיג טעג, האסט געוואלט דרייסיג טעג איך האב דיר געגעבן נאר פופצן. שטעל צו א נייע ווייל דו האסט געזאגט חמור סתם, אי דאמר ליה חמור זה, אויב האט ער אים געזאגט איך גיב דיר נאר, איך גיב דיר די חמור, עס איז געשטארבן איז געשטארבן, איך, מיין התחייבות איז אויף די חמור, ס'איז אזוי ווי ביי א נדבה מיט א נדר. זו מיט הרי עלי. אויב די התחייבות איז געווען נאר זה, איז די גמרא פרעגט, אקעי, פארשטיי איך אז די מזכיר דארף אים נישט צושטעלן א נייע, אבער אויב אזוי גיי איך אריין אין א אנדערע נושא, און דא פארט מען אריין אין א נייע לומדות. טאקע די מזכיר דארף אים נישט צושטעלן א נייע, אבער אם יש בדמיה ליקח יקח. די גמרא זאגט, פארוואס קען נישט די סוחר זאגן, ס'איז דא אזוי ווי א מח דארף קענען זאגן פלען בי, דאס הייסט אזוי, אקעי די חמור איז דאך געשטארבן, וואס יעצט? יענער האט מיר געזאגט ער גיט מיר נאר די חמור, בסדר נעם די נבילה, נעם די נבילה, ווי זאגט מען, ווען א מענטש איז בשמחה פאלט איין זאכן, נעם די נבילה, פארקויף עס, קויף מיט דעם א אנדערע און פאר ווייטער דיין וועג, נישט זיץ דא און זיי זיך מתאבל. איז רש"י זאגט עס מיט א לומדות, די גמרא'ס קשיא איז אזוי, א חלק פון די שעבוד וואס דער משכיר האט צו דעם שוכר ווען ער זאגט חמור זה, איז איך שטעל דיר צו די חמור, און אלעס וואס מ'קען אויסקוועטשן פון די חמור, אז דער שוכר זאל קענען אנקומען צו זיין שימושים און צו זיין רצון, דארף נתקיים ווערן. איז מעג דער שוכר גיין און פארקויפן די חמור, פארקויפן די נבילה, אלעס בכדי אז דער התחייבות פון דעם משכיר זאל קענען נשלם ווערן. יא, רש"י לערנט א אינטערעסאנטע צושטעל אז דער מושג אז דער חמור איז משועבד אויף דעם, לערנט מען גאר פון די משנה, ווייל די משנה איז געשטאנען מתה חייב להעמיד לו חמור אחר, איז פארוואס אין די משנה ווען ווען ס'שטארבט א ווען ס'שטארבט דארף מען צושטעלן א אנדערע חמור? רש"י שטעלט עס צו, ווייל פשט איז די משכיר נאך אלץ משועבד, איז די גמרא שטעלט צו צו דעם אז וואו ליגט יענע שעבוד, די ערשטע זאך ליגט דער שעבוד אויף דעם, יא אבער די אמת איז אן אינטערעסאנטע צושטעל ווייל אין די משנה רעדט מען וועגן חמור סתם, און דארטן איז די התחייבות אויף די גברא פון די משכיר אז אויב די איז געשטארבן דארף איך צושטעלן נאך איין, ביז דא האסטו עס, די גמרא דא וויל בעיקר ארויסברענגען אז ביי חמור זה איז דא אזויווי א קנעטש אז ס'איז טאקע נישט דא אויף די גברא, אבער אויף די חפצא איז דא אז אויב מ'קען נאך עפעס מאכן געלט זאל עס די סוחר טון, מיינט די גמרא צו זאגן האט דאך יא די סוחר א וועג צו ארויסשלעפן מער צו קענען אנקומען צו זיין תכלית, זאגט די גמרא לא צריכא בשאין בדמיה ליקח, אוקימתא, ס'איז נישט געווען, פארדעם האט ער תרעומות. יא, פון א געשטארבענע קען זיין ער קען טרעפן א לעבעדיגע וואס גייט נאך קענען לעבן נאך אפאר טעג, ער דארף עס נאר אויף אפאר טעג, איז די גמרא זאגט ער וואלט געקענט, אבער די עיקר קשיא פון די גמרא איז געווען וואס האט דער לוקח תרעומות? וואס האט דער לוקח תרעומות? ער האט נאך וואס צו טון, ענטפערט די גמרא ער האט נישט געהאט וואס צו טון, פרעגט די גמרא אם יש בדמיה לשכור ישכור, זאגט אזוי, פאר געשטארבענע נבילה האט ער נישט געהאט גענוג געלט צו קויפן א חמור, אבער פון א געשטארבענע נבילה עפעס קען מען דאך, זאל זיין גענוג צו דינגען אויף צוויי טעג איך ווייס וויפיל מען דארף. ענטפערט די גמרא אויב אזוי האט מען געלערנט א חידוש דא, וואס איז, מיר לערנען יעצט ממש נשמה פון מסכת האומנים פון הלכות שכירות, האט מען געלערנט א נייע יסוד אין הלכות שכירות, וואס די יסוד אין הלכות שכירות קען דינען אויף כל מיני הלכות, רב לטעמיה דאמר רב לא מחלינן קרנא. וואס מיינט די ווערטער לא מחלינן קרנא? א יסוד אז אלעמאל ווען א ווען א זאך וואס מ'האט געדונגען איז עפעס קאליע געווארן אביסל בצורה וואס איך קען נישט ארויסנעמען פון דעם מיינע שימושים, האט נישט די סוחר רשות אז ער זאל עס פארקויפן, ס'הייסט ער זאל פטור ווערן פון דעם כדי צו קענען אנקומען מיט זיינע שימושים, ווייל ס'איז אזוי ווי דו האסט גענומען נאר שימושים, קענסט נישט פארברענען גוף כדי צו נעמען שימושים, די גוף דארפסטו קענען אפגעבן. וויפיל ס'איז געבליבן פון דעם גוף, אפילו ס'איז געבליבן נאר דרייסיג פראצענט פון דעם גוף, אבער דו האסט קיינמאל נישט גענומען, קיין שום סוחר האט נישט קיין בעלות און אפילו נישט קיין שעבוד, האלט רב, צו עס קענען מאכן מחלינן קרנא. פאר דעם קען איך עס נישט טון. איז די גמרא וואלט געקענט ענטפערן אז ס'רעדט זיך דאין בדמיה לשכור. אבער. רש"י זאגט, תוס' זאגט ערשטנס רוב פעמים איז גראדע דא, אויף דעם איז דא גענוג געלט, פאר דעם האט נישט געוואלט זאגן די תשובה, קען, עס קען זיין, אבער איך האב נישט געוואלט זאגן די תשובה, ווייל נארמאל איז יא דא גענוג געלט, און אויך ווייל גראדע איז דאס אמת, ווער האט געזאגט די הלכה יעצט, ווער האלט אינמיטן רעדן רב, און רב לטעמיה רב האלט אז מען טאר נישט, איז אויב אזוי אפילו עס איז יא דא גענוג געלט, רב האלט לא מחלינן קרנא, זאגט די גמרא דאיתמר השוכר את החמור ומתה לו בחצי הדרך, אמר רב אם יש בדמיה ליקח יקח, אבער לשכור אל ישכור. אויב דו קענסט קויפן א נייע זאלסטו קויפן און עס נוצן און אפגעבן נאכדעם פאר די בעלים, איז האסטו נישט געמאכט קיין מחלינן קרנא, אבער אויב דו קענסט נאר פארקויפן און דינגען קומט אויס עס פטור עס איז שוין גארנישט געבליבן, איז דאס טאר מען נישט טון, דאס האסט נישט קיין בעלות אויף דעם. שמואל דינגט זיך מיט רב, שמואל אמר אף לשכור ישכור, במאי קמיפלגי, זיי דינגען זיך אין דעם, רב סבר לא מחלינן קרנא און שמואל סבר מחלינן קרנא, דאס איז בעצם זייערע מחלוקת ביי די סארט אופן פון השכרה. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, מיתיבי. יבש האילן, די גמרא וויל וויסן וועגן רב מיט שמואל פון חליה קרנא, לאמיר אריינשפרינגען, ס'איז, מ'זאל סתם באמערקן מצד די סוגיא. אז מען רעדט יעצט א נייע סוגיא, השוכר את החמור לרכוב עליה ומתה בדרך, וואס אויף דעם רב האט געזאגט די הלכה, אמר רב, רב האט געזאגט אויף דעם אז חצי צאלט ער אים, און איבעריגע דא תרעומות, מיר זענען פארנומען יעצט מיט די איבעריגע תרעומות, איך ווייס אז ער צאלט אים פאר די ערשטע, דאס האט מען שוין מסדר געווען, פאר די, כאפסט די די שקלא וטריא אין די גמרא איז זייער מסודר, ערשטע פופציג פראצענט, די צווייטע פופציג פראצענט, ערשטע פופציג פראצענט האט מען זיך אים געדינגען פארוואס דארף איך אים צאלן, נעבעך ער איז אנגעקומען ערגעץ וואו אין א וואלד, מען האט עס מטפל געווען, ס'רעדט זיך אויף א צרה וואס ער האט עפעס א רווח פון דעם, תוס' האט געזאגט קען פארקויפן דא, אדער פשט איז אזוי ווי תוס' האט געזאגט אז ער קען דא דינגען אויף ווייטער, די ערשטע פופציג פראצענט דארף ער צאלן, אקעי, יעצט די אנדערע פופציג פראצענט טו עפעס, אויף דעם זאגט די גמרא אויב ער קען קען ער טאקע, קויפן קען ער טאקע, לשכור איז א מחלוקת רב ושמואל, וואס דא פארט מען יעצט אריין אין די סוגיא, ס'איז א מחלוקת צו מ'קען פארקויפן כדי מאכלינן כרמי מיתיבי, ס'איז וועגן א קשיא, שפעטער ק"ט עמוד ב' האבן מיר געלערנט אזוי, יבש האילן ונקצץ, רש"י זאגט מ'רעדט דא ווען א מענטש, ס'רעדט וועגן א לווה מיט א מלווה, נישט א שוכר מיט א משכיר, א לווה מיט א מלווה, וואס דער לווה האט געגעבן א משכנתא פאר די מלווה, משכנתא מיט די שפראך פון אלו נשך, דאס מיינט משכנתא דסורא, דאס איז די בעסטע מערסטע אויסגעהאלטן אין הלכות ריבית, אויף א צורה וואס די, ער האט אים געגעבן א אילן. ער האט אים נישט געגעבן א קרקע, ער האט אים געזאגט אז דו עסט אלע פירות, און צוביסלעך צוביסלעך וועט ווערן אפגעצאלט די חוב, ביז עסט מיר שוין גארנישט דארפן אפצאלן. וואס איז געשען אינמיטן איז, אז ס'איז יבש האילן, דער אילן האט אויפגעהערט געבן פירות אינמיטן, אדער נקצץ, שניהם אסורים בו. אויף דעם שטייט, וואס איז שניהם אסורים? וואס איז שניהם אסורים? רש"י, מ'דארף זאגן טייטש, רש"י זאגט, לבקע עצים ולשרוף. דאס איז די שאלה, די יעצט וויל גיין די מלווה, מענטשן אסאך מאל ווערן ווילד, האט מורא ער גייט פארלירן זיין געלט, וויל געבן א כאפ, נעמען די עצים, פארקויפן, אויף מצות, איך ווייס וואס דארטן, ארויסנעמען מיין געלט און שוין. אזוי כ'האב געכאפט די געלט. טאר נישט. די לווה טאר אויך נישט אזוי טון. רש"י זאגט פארוואס, דאי שריף ליה לווה כליא קרנא דמלווה, דאס מיינט אז די משכון וואס דו דארפסט אים געבן האסט נעמסטו צו פון אים. לאז עס סטאטוס קווא, ווייל אויב דו פארברענסט עס פשט איז דו נעמסט די זאך וואס אויף דעם פארלאזט זיך די מלווה און דו מאכסט עס קאליע. ווייל מען דארף פרובירן, וועסט באלד זען, מען דארף פרובירן ניצן עפעס פון דעם אילן וואס מען קען נאך ראטעווען, נישט אויף א צורה וואס דו גייסט און דו כאפסט צו וואס איז נאך איבערגעבליבן. לאז, מ'וועט שוין זען וואס יא. איז די לווה קען עס נישט טון, ווייל מען דארף דייגען פאר די זכויות פון די מלווה, און דאס איז די מלווה'ס משכון. די מלווה טאר עס נישט טון, ווייל א מלווה האט נישט קיין זכות צו מאכן קאליע קרנא מיט די קרן, די גאנצע רעיון פון משכנתא דסורא איז איך וועל עסן פירות אויף צען יאר, נאכדעם גיב איך עס צוריק צו דיר, פון דארטן און ווייטער וועסטו קענען עסן פירות. כ'האב נישט קיין זכות צו קענען גיין און פטור ווערן און אינגאנצן מפסיד זיין דעם קרן אליינס. איז וואס יא? כיצד יעשה? שטייט דארטן, איך וועל זאגן וואס מ'זאל טון, ילקח בו קרקע. דו פארקויף די בוים. מ'קען פארקויפן די בוים, ס'דאך דא טייערע עצים, ס'דאך דא וואס צו טון. פארקויף עס. וואס זאלסטו טון? קויף א קרקע מיט דעם. יעצט אז מ'קויפט א קרקע מיט דעם, א קרקע האט ווייטער קרן מיט פירות. יעצט די מלווה קען ווייטער ממשיך זיין והוא אוכל פירות. ווי זאגט מען, ס'איז געווען דורכגעגאנגען א יאר צו עגמת נפש, אבער מ'האט זיך צוריק געטראפן אין א געזונטע מצב. ס'איז דא קרן וואס מ'גייט קענען אפגעבן, ער האט ווייטער פירות. ס'האט גענומען מער טירחה מיט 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 צייט, אבער דאס איז די בעסטע זאך. פרעגט די גמרא, א מינוט, קויפן א קרקע, כ'מיין עס נישט אזא גוטע עצה. עס איז אזא געשמאקע נייע וועג פון טראכטן, והכא כיוון דכימטו יובל, קא הדרא ארעא למריה וקא כליא קרנא. די גמרא זאגט, פון וועם האסטו געקויפט די קרקע? ס'דא עפעס א איד, איך ווייס איינער, משה פנחס ערגעץ. איר ווייסט אז ווען ס'קומט יובל גייסטו אים צוריק געבן די קרקע, און איר ווייסט וואס דא די מלווה מיט די לווה גייען בלייבן מיט וואס? מיט מזונות מיט לחיים. כ'מיין, דו דו ווען עס איז געווען א עץ, וועם וועמענס איז געווען די עץ? די לווה, ס'איז געווען זיינע. איך פארקויף קיינמאל נישט. דאס איז די ווארט. אלעמאל ס'איז דא א משכון, נאך די משכון גיבט עס צוריק די לווה. באקומט עס צוריק די לווה. ניין, ס'איז געווען די לווה'ס. גייסט גיין, גייסט עס איבערבייטן צו קויפן פון איינעם א קרקע, ביים סוף, ס'איז גענומען אפאר יאר, ס'האט זיך געענדיגט די גאנצע זאך. קוק נישט אויף די מינוט, איזהו חכם הרואה את הנולד פרעגט די גמרא, סוף כל סוף, דו האסט נישט געוואלט צורייבן די עצים ווייל דו האסט געוואלט ראטעווען אז עס זאל נישט ווערן קאליע קרנא, ס'איז געווארן קאליע קרנא ווייל ביי יובל וועט עס גיין, איז די מפרשים זאגן אזוי, לויט שמואל קען מען פארשטיין, ווייל ס'איז נאך דא אופנים ווי אזוי מען גייט נאך קענען הנאה האבן פון דעם קרקע, ווי אזוי? ערשטנס, ס'קען זיין אז ס'וועט דאך צוריק גיין צו דעם לוה פאר א יובל. פארוואס? ווייל ביחס קען זיין ס'איז דא דא פופציג יאר ביז יובל, מ'וועט שוין ענדיגן די לוה וועט נאך האבן אסאך הנאה. ס'קען אויך זיין אז מ'וועט עס גיין און מ'וועט עס פודה זיין פון פון. פון אט אזוי. די לוה קען נאך הנאה האבן פון דעם קרקע. איז די מהלך בעסער ווי פארברענען? ווייל די שאלה איז אדער ס'ליגט סתם ס'גרעיט נישט קיין פירות, פארברענען ענדיג איך מיט דעם אינגאנצן, אזוי קען נאך די לוה הנאה האבן, לכן זאגט די גמרא, לויט שמואל פארשטיי איך פארוואס מ'גייט טון אזא סארט אקט, טענה'ט אבער די גמרא, לויט רב שטימט נישט אזוי, ווייסט פארוואס? ווייל די חפץ וואס איז פארדונגען אדער א משכון, זיי ביידע האבן די זעלבע סטאטוס, אזוי זעט מען אין די גמרא, די גמרא שטעלט עס צו, איז נישט משועבד אז מען זאל קענען אויכט מכלה זיין דעם קרן, די גוף החפץ מוז צוריק גיין. איז אויב אזוי דו קענסט נישט זאגן אז בכל אופן וואס מען קויפט א קרקע, אויף יעדע סארט אופן מעג מען, ווייל ס'דא אופנים וואס נישט. ס'דא אופנים וואס נישט, פארוואס אויב דו ווייסט אז ס'גייט נישט צוריק גיין ביי יובל טאר מען נישט. יא, דאס הייסט אזוי, לויט שמואל דארף איך נאר פרובירן אריינכאפן די בעסטע. דאס הייסט אזוי, ס'דא דא צוויי זאכן, זייער א געשמאקע שטיקל. ס'דא מנצל זיין די בעסטע וואס מ'קען דא טון, און ס'דא די מושג פון זיכער מאכן ס'קומט נישט צו צו כילוי קרן. לויט שמואל, איך מעג מאכן כילוי קרן, איז צוקומען צו קויפן א קרקע איז זיכער א גוטע אינוועסטמענט, ס'איז זייער א גוטע השקעה. ס'איז א גוטע השקעה, ס'איז בעסער ווי שורף זיין. איי אפשר וועט זיין כילוי קרן, שמואל ארט נישט. אבער לויט רב, כילוי קרן איז נישט קיין אפציע, ס'איז נישט משועבד אויף דעם. איז אויב ס'קען דאך זיין אז ווען איך וועל גיין פארקויפן, איך וועל גיין קויפן א קרקע, קען זיין ס'וועט צוקומען צו כילוי קרן דורך יובל, ווי קען איך עס מאכן? איז א קשיא אויף רב וואס זאגט אז ביי שכירות איז קיינמאל נישט משועבד אויף כילוי קרן. ענטפערט די גמרא, הכא במאי עסקינן, דזבן לשיתין שנין, סאו די גמרא זאגט אז דא רעדט מען אז ס'גייט נישט צוריק גיין ביי יובל. זאגט די גמרא עס איז דא אזא סארט זאך, נישט אלעמאל, עס איז דא ווען, ווען א מענטש פארקויפט לשיתין שנין, דאמר רב חסדא אמר אמר רב קטינא מנין למוכר שדהו לשישים שנה שאינה חוזרת ביובל שנאמר והארץ לא תמכר לצמיתות, זאגט מען אז ווען א מענטש האט פארקויפט אויף אלעמאל, איז פליט עס אויף צוריק אז ס'גייט יא צוריק צו די בעלים, אבער מ'קען נישט פארקויפן לצמיתות, באקומט עס די בעלים אויף צוריק, איז מי שאין שם יובל נצמתת, ווי טייטשט מען די ווערטער? מי שאין שם יובל נצמתת, דאס הייסט אזוי, לגבי א שדה וואס ווען נישט יובל וואלט עס געווען לצמיתות, קומט די דין פון יובל, און די יובל זאגט אז ס'גייט צוריק. ווען נישט די דין פון יובל וואלט עס געווען אויף אלעמאל, קומט יש שם יובל מיינט קומט די דין פון יובל, און ס'זאגט אז ביי פופציג יאר גייט עס צוריק צו די בעלים, יצא זו שאף על פי שאין שם יובל אינה נצמתת, דאס מיינט אפילו נישט די דין פון יובל וואלט עס צוריקגעגאנגען צו די בעלים נאך זעכציג יאר, נישטא קיין דין יובל. יא, עס איז נישטא קיין דין יובל, ווייל בכל אופן אונזער הסכם איז געווען אז ס'גייט צוריק, איז אויב מען האט עס געקויפט פאר זעכציג יאר, איז דעמאלטס אזא סארט מושג בדמי המכר פון פון די קרן איז נישט כילוי, ווייסט פארוואס? פארוואס איז נישט דא קיין כילוי קרן? ס'איז זייער אינטערעסאנט. ווייל יובל, ס'איז אזא זאך וואס מ'האט די קאפ כאפט נישט, וואו האב איך נישט געכאפט עפעס. זייער אינטערעסאנטע דריי דא. יעצט יובל גייט עס נישט צוריק ברענגען צו די בעלים, איז נישט דא קיין כילוי קרן פון דעם לוה. איז די גמרא גייט פרעגן גלייך די קשיא, וואס די קשיא? אבער גייט עס צוריק ווייל אונז האבן אמאל געמאכט. נאכאמאל, האסט עס געקויפט פון איינעם, און דו האסט האסט מורא אז ס'גייט צוריק גיין צו יענעם. ולכן זאגסטו האסט עס צוגענומען פונעם לוה. וואס האסטו געזאגט? ס'גייט נישט צוריק גיין צו יענעם ביי יובל, ס'גייט צוריק גיין צו יענעם נאך זעכציג יאר. זאגט די גמרא סוף סוף דכי מטו שיתין שנין קא הדר ארעא למכר וקא כליא קרנא, זאגט די גמרא א אנדערע תשובה, אבער וואס איז געווען די הוה אמינא? איז ווער איז דאס מסביר? די ראשונים זענען דאס מסביר. מהדורא בתרא, זיי זאגן בדעת רש"י אז די ווארט איז, פריער האב איך געמיינט אז אויב די לוה גייט נאך האבן א חתיכה ראויה להתכבד, הייסט עס נישט כילוי קרן. פאר דעם האט מען טאקע געזאגט שיתין. כ'האב עס געלייגט נאך גרעסער ווי יובל, לאנגע צייט, ווייסט דאך, אה, אסאך צייט. שליסל געלט איז אביסל אזוי, אכציג יאר, עפעס אזא מין מושג. ביזן שטארבן. על כל פנים איז די גמרא אבער, דאס איז נאר א הוה אמינא, למעשה זאגט די גמרא אבער דאס הייסט אויך צוגענומען די קרן, רב לאזט נישט צונעמען די קרן, א שוכר האט נישט קיין שעבוד אויף דעם, איינער וואס האט א משכון האט נישט קיין שעבוד אויף דעם, אלא זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן, בזמן שאין היובל נוהג, א לייכטע תשובה, ס'איז נישט געווען קיין יובל נוהג, וויבאלד ס'איז אין היובל נוהג, איז זייער א גוטע עצה, נעם עס און קויף א קרקע מיט דעם, האט דער לוה יעצט א קרקע, האסט געהאלפן דעם לוה, ער שטייט נאך בעסער ווי ער איז געווען פארדעם, ער פלעגט אמאל האבן א עץ, היינט האט ער א קרקע. הכי נמי מסתברא, דאי סלקא דעתך בזמן שהיובל נוהג ומחלינן קרנא, אויב אויב ס'איז בזמן שהיובל נוהג וועט עס זיין א ראיה צו שמואל אז וואס? אז מ'גייט קויפן א קרקע און ביים סוף גייט מען עס באמת מ'גייט נעמען די קרקע און מ'גייט עס ס'גייט צוריק גיין צו די בעלים און די לוה וועט בלייבן אן גארנישט. פרעגט זיך זאגט די גמרא ס'איז בכלל ריכטיג אזוי צו לערנען ווייל נעם אוועק די סוגיא צו א שוכר מעג מחלט זיין די קרן יא צו ניין לאז עס לייג עס אין זייט. מען דארף דאך אוודאי טון וואס איז די מערסטע נארמאל, וואס די מומחה וואלט געזאגט ווי קען מען מציל זיין די מערסטע געלט, דאס איז דאך די נארמאלסטע, ממצה זיין די פאטענציאל וואס איז דאך דא, וואס איז די בעסטע זאך וואס איך קען טון מיט דעם, ס'איז געווען דא א עץ און די עץ האט אויפגעהערט געבן פירות, וואס דארף מען דא האבן, איינער וואס איז א שטיקל בעל משא ומתן, בעל מסחר, פארשטייט אויך צו עצים, וואס קען מען נאך דא, וואס קען מען נאך דא טון, וואס ביסטו מציע, צו קויפן א קרקע, אויב ס'איז זמן שהיובל נוהג, איז די פשט איז אז ס'גייט, דו קויפסט א קרקע און למעשה די קרקע גייט נישט בלייבן, גייסטו בלייבן באמת אן גארנישט, אז אויב אזוי פארוואס זאלסטו נישט בעסער מאכן ניצלחיה לציבא ונשקוליה? שנייד די עצים, האב הנאה פון די עצים, וואס האסטו מורא דו גייסט בלייבן אן גארנישט? וועסט קויפן א קרקע וועסט אויך בלייבן אן גארנישט, מען קען נאך נעמען, ס'איז נאך דא אביסל רווח וואס מען קען דא נעמען, די גאנצע דרעי וואס דו מאכסט גייסטו בלייבן ווייטער אן גארנישט, איז וואס זאלסטו מאכן די גאנצע דרעי, נעם די האלץ אליינס. דאס הייסט אז די גמרא טענה'ט אז מען מוז זאגן אז ס'רעדט זיך אין היובל נוהג, אז האסט געקויפט א קרקע, ס'איז די בעסטע זאך, די לוה האט יעצט א קרקע, דאס דארפסטו זאגן ללא קשר צו ס'גייט דא ווערן כאילו קרן אדער נישט, ווייל אז נישט איז דאס נישט כדאי, אויף דעם טענה'ט די גמרא אלס דעם איז נישט קיין ראיה. און מ'האט עס פריער דערמאנט ומשום הא לא קשיא, פארוואס? ווייל דו ווילסט ממצה זיין די פאטענציאל בין איך נישט זיכער אז קויפן א קאר אז קויפן א קרקע איז ערגער און בעסער נעם די האלץ, פארוואס? ווייל אפילו אויב ביי יובל גייט עס דארפן צוריק גיין, אבער זימנין דשלמו שני משכנתא מקמי יובל, ווען דו קויפסט א קרקע קען זיין אז די מלווה וועט מאכן די גאנצע געלט און וועסט נאך קענען צוריק געבן צו די לוה נאך פאר יובל און די יובל וועט נאך האבן עפעס, די לוה וועט נאך האבן עפעס, מה שאין כן ווען דו האסט גענומען די האלץ האט די לוה אלץ פארלארן אויף די מינוט, אי נמי דמטו ליה זוזי ופריק לה ארבעה וחמש שנים מקמי יובל, ער קען עס אפילו מאכן פריער ווי די צייט, ווייל ווילאנג אז ס'איז דא דא א קרקע, און די איינציגסטע פראבלעם איז אז אין פופציג יאר ארום גייט עס צוריק גיין, קען גיין די לוה און אפצאלן זיין חוב, און מבטל זיין די חלק המשכון, און בינתיים האט ער נאך אריינגעכאפט פיר פינף יאר. דאס הייסט די מעלה פון יובל האט א האט א מעלה אז האסט אפגעשטופט די פורעניות האסטו נאך אפשרויות אז די די לוה קען נאך צוליב דעם אפשטופן קומט נאך אסאך רעיונות זיי זאגן די די דאקטוירים אסאך מאל איז דא א מחלה וואס האט נישט יעצט קיין עצה אבער מען קען עס שטופן. דער מענטש ווערט אינגאנצן בלחץ, אבער די מחלה איז דארטן געבליבן, ס'ווערט נישט ערגער, ער דארף גיין יעדע צוויי חדשים אויף בדיקות, ס'איז נישט געוואקסן, אבער אסאך מאל די דאקטוירים זאגן, דער רבונו של עולם איז א בורא רפואות, און זיי אליין זעען עס, בורא רפואות, אז ס'גייט אריבער א שטיקל צייט, ס'איז א נייע רעיון, א נייע זאך, איז די עצם זאך וואס מען שטופט, איז נישט נאר דו שטופסט, דו ביסט אין דער רבונו של עולם'ס הענט א גאנצע צייט, אבער סתם זאלסטו וויסן, דער כל יכול וואס דער אייבערשטער מאכט, זעט מען בחוש אויף אסאך אופנים, אז דער שטופן האט געמאכט אז יעצט איז געקומען א נייע אפשרות. דא זאגט די גמרא, דער שטופן ביז יובל, וואס מיינט האקן האלץ? האקן האלץ מיינט האסט געהאקט די האלץ, ביז א חודש צוויי האט זיך געענדיגט די נושא, דער מלווה האט עס אויפגעגעסן, ס'איז גארנישט געבליבן. יובל מיינט, מיר קענען עס יעצט, ביז פופציג יאר איז דאס דא. נו, נו, וואס איז? ערשטנס ס'קען זיין ס'וועט נאך זיין צוויי יאר איבערגעבליבן, צווייטנס דער לוה האט באקומען געלט, קען ער בכלל צוריק נעמען די קרקע, דאס הייסט נישט נישט ער קען נישט שטערקער ווי יובל אבער ער קען האבן נאך נאך פיר פינעף יאר, על כל פנים דאס איז נישט קיין ראיה געווען, אבער על כל פנים צוליב די אנדערע קשיא דארף מען זאגן אז עס איז בזמן שאין היובל נוהג צוליב רב'ס צוליב רב'ס פראבלעם. זאגט די גמרא תנו רבנן השוכר את הספינה וטבעה לה בחצי הדרך. דער מענטש האט זיך געראטעוועט רבותי, נישט ווערן בלחץ, דער מענטש לעבט, אבער די סחורה, די ספינה, ער גייט צוריק צו די משכיר און ער זאגט אים וואס האסטו געטון, איז רבי נתן אומר, אם נתן, אויב די שוכר האט שוין געגעבן די דמי השכירות לבעל הספינה אפילו די גאנצע, לא יטול נעמט ער גארנישט אויף צוריק, אבער ואם לא נתן, לא יתן. יא, איז די נידון דא איז לגבי די צווייטע האלבע, אויף די ערשטע האלבע דארף ער צאלן אזוי ווי פריער, ווייל ער האט דיר צוגעשטעלט, ער האט דיר געברענגט ביז אינמיטן ים, ברוך השם, האלבע וועג איז שוין מסודר, יעצט די שאלה איז אויף די צווייטע האלבע, אויף די צווייטע האלבע איז א מוציא חברו על חברו סארט מצב, ס'הייסט ס'קען זיין יענער האט שוין די געלט, דארף איך עס דיר נישט צוריק געבן, פרעגט די גמרא היכי דמי, איז מען רעדט דא אז ער נוצט די ספינה צו שלעפן די יין צו קענען פארקויפן די יין אין א אנדערע פלאץ, אילימא בספינה זו. אויב מען רעדט דא אז די משכיר'ס אחריות איז נאר אויף דער ספינה, ויין סתם, דאס מיינט אז די הסכם איז דא געווען אז ער גייט דא נעמען וויין, נישט דא וועלכע וויין ער גייט שלעפן, איז אם נתן אמאי לא יטול. לאמיר זאגן ער האט שוין געגעבן די גאנצע געלט, פארוואס קען ער עס נישט צוריק געבן? נימא ליה, ער קען אים זאגן הב לי ספינתא דאנא מייתינא חמרא. דאס הייסט, איך בין מוכן ווייטער צו שלעפן די וויין. איך האב זיך נישט אונטערגענומען אז עס גייט זיין דווקא די וויין. מען דארף דא מציין זיין איין נקודה וואס די ראשונים און פוסקים ברענגען עס ארויס. אויב א שוכר זאגט פאר די משכיר, דאס גיי איך טון מיט דיין ספינה, מיט דיין רכב, מיט דיין חמור, איך דינג אויס כדי צו שלעפן דער זאך. אויב יענער זאך איז שוין פארלוירן געגאנגען, האט נישט דער שוכר יעצט א טענה צו דעם משכיר, ווייל דער שוכר קען נישט צושטעלן די מצב. וואס איז מעכב אז אונזער חוזה זאל קענען נתקיים ווערן? דער משכיר זאגט פאר דעם שוכר, דו ביסט מעכב ווייל דו האסט נישט די וויין. און דער שוכר קען שוין נעמען אנדערע וויין, זאגט דער משכיר, אה, אנדערע וויין, אנדערע וויין, מיר מאכן א אנדערע הסכם און מ'וועט באלד רעדן, יענע הסכם איז געווען אויף די וויין. א א א דא רעדט מען וועגן א אנדערע סארט מענטש. נע, נישט דאס איז געווען די מעשה. יא, א שוכר איז פטור באונס. יא יא יא, נאר א שואל, ווייל כל הנאה שלו. שוכר איז א שאלה, עס איז שומר חינם שומר שכר, מחלוקת רבי יהודה מיט ר' מאיר. אבער שוכר איז זיכער נישט קיין קיין שואל. יא. איז ער איז פטור אויף דעם שיף, ער וויל דא, ער וויל נאר, איך האב איך האב דיר געצאלט אז אז איך זאל קענען האבן שימושים, האסט נישט געגעבן אלע שימושים. איז די גמרא זאגט אזוי, אינטערסאנט אז רש"י זאגט אין דיבור המתחיל ונתן לא יטול, אז די שאלה איז וועמענס טענה איז מער ברור וחזקה. ס'איז א אמת'ע טועם ניט אין רש"י. אין לומדות רעדט מען אלעמאל, נע, שטערקער ווי דעם. דער חלק איז איין פרט, דא איז דא א אנדערע פרט. דו האסט א ספק אין געלט, די שאלה איז ווער איז דער מוחזק דא. אבער רש"י ברענגט ארויס א אנדערע זאך, אין טועם ונטען, אסאך מאל איז דא איינער ברענגט ראיות, איך האב געברענגט עדים, דער אנדערע האט נישט געקענט, ער האט א מיגו. ס'איז דא א זאך וואס הייסט, ווער האט א שטערקערע טענה, איך האב נישט קיין ראיות. איז אין די הסכם מיין איך, עס קומט נישט אריין ראיות דא, דא קומט באמת נישט אריין, ווייל ראיות אויף וואס? נישטא קיין וואס איז געשען. שאלה איז ווער איז מער גערעכט. איז אין די הסכם, ווער איז די מעכב אז די הסכם זאל נישט קענען זיין? טענה'ט די גמרא אז די טענה פון די תובע איז סאך שטערקער ווי די טענה פון נתבע און דאס איז א זכות צו קענען האלטן די געלט. איך האב אסאך א שטערקערע טענה ווי דיר. יא. ווייל פארוואס? ווייל ער זאגט אים איך האב וויין, ווייל איך האב געזאגט יין סתם, פון מיין זייט, לאמיר מסביר די סוגיא גייט אזוי, מען קען מצד די משכיר זייט ס'קען זיין א ספינה זו מיט ספינה סתם, מצד די שוכר קען זיין יין זו יין סתם. ס'קען זיין אז די הסכם איז געווען איך צעטל צו וועלכע סארט ספינה, ס'קען זיין די ספינה. ס'קען זיין די הסכם איז געווען ווי אלע סארט וויין, ס'קען זיין אז די וויין. איז די גמרא טענה'ט, אויב די משכיר האט זיך אונטערגענומען דער ספינה, און די שוכר האט זיך אונטערגענומען אלע סארטן וויינען, איז פארוואס קען ער נישט בעטן פון די משכיר און ער זאגט אים, איך קען נאך מקיים זיין מיין חלק פון דעם הסכם, איך וויל נאך אריבערפירן וויין, דו האסט נישט קיין שיף, גיב מיר יענע שיף, איך בין מוכן צו עס נעמען. אלא זאגט די, איז אויב אזוי פארוואס קען ער נישט צוריק נעמען זיינע געלט, אלא בספינה סתם, ויין זה. דאס הייסט, די שוכר קען נישט צושטעלן, ווייל די שוכר האט סייווי נישט קיין וויין צו ברענגען. איז אם לא נתן אמאי לא יטול. פארוואס דארף איך נישט געבן די געלט? די שוכר איז נישט גערעכט, די שוכר קען נישט מקיים זיין דעם הסכם, ווייל ער האט נישט וויין צו, ער האט נישט יענע וויין מער. מיר גייען אריבער דף ע"ט עמוד ב', די משכיר קען אים טענה'ן, נימא ליה הב לי ההוא חמרא ואנא מייתינא ספינתא. וועסט מיר ברענגען יענע וויין, איך דיר ברענגען א שיף. יא, אמר רב פפא, לא משכחת לה, אלא בספינה זו, ביין זה. דעמאלטס די פשט איז מצד ביידע פון זיי זענען זיי איינע פונקט אזוי ווי די צווייטע, יעצט געב מיר וואס איז די מוחזק. יעדע קיינער פון זיי קען נישט מקיים זיין זייער הסכם, יעצט וואו די געלט איז, יא ס'איז זייער אינטערעסאנט, מען קוקט ווער איז שטערקער מצד די טענות. ס'איז דא א נושא, די טור ברענגט אין שי"א חושן משפט, א רמ"א, אז אין אלע ויכוחים צווישן א שוכר מיט א משכיר, איז לאמיר זאגן די הסכם איז געווען דו גייסט שלעפן די סחורה, איך האב, די משכיר האט אונטערגעשיקט א פקח און געזען אז די שוכר וויל שלעפן פושקעס אבער גראדע ליגט אין די פושקעס עפעס אנדערש, קען ער אים זאגן לא על דעת זה. און ער זאגט ווייל שטייט אין בבא מציעא ע"ט אזא סארט זאך, די איינציגסטע מאל אין ש"ס דאס שטייט אז די משכיר זאגט פאר דעם שוכר, דו האסט מיר געזאגט גייסט נעמען די וויין, נישט אנדערע וויין. אבער די אנדערע ראשונים דינגען זיך, זיי זאגן דא ווייל דער משכיר פארדינט די גאנצע געלט צוליב דעם קען ער נוצען די סארט טענה, אבער סתם אזוי דאס קויפן א מידת סדום, מה זה משנה לך? אזוי טענה'ן די אנדערע ראשונים. קען זיין משנה, דעמאלס איז נישטא קיין ספק אז איך קען, איך קען אים זאגן איך האלט די חמור קען נישט טראגן די זאך, דאס ווייסן מיר, דאס איז זיכער. על כל פנים, אבער אבער די גמרא, די גמרא פירט אויס, אבל בספינה סתם ויין סתם, איז דעמאלס איז חולקין. דאס הייסט ביי ספינה זו מיט מיט יין זה איז דעמאלס המוציא חבירו עליו הראיה. ביי ספינה סתם מיט מיט יין סתם, דעמאלס זאגן מיר אז מאכט א אנדערע מין הסכם. דאס הייסט עס איז דא צוויי סארט, דא ביידע מאלן זענען ביידע אויף די זעלבע מצב. אבער ווען ס'איז זו מיט זו קען קיינער נישט מקיים זיין, לא ביד זה להשלים וזה להשלים איז יד תובע על התחתונה. אויב ביידע קענען יא מקיים זיין דעם הסכם, איז דעמאלטס אם קיבל יחזיר החצי ואם לא נתן יתן החצי, שהרי ביד שניהם להשלים. ואם יעכב הניתן וניתן החצי יעשה תנאו.